Insyaallah. Ini dari mana Pak? Dari Malaysia. Malaysia. Tapi tadi saya dengar Malaysianya bahasa Malaynya beda. Malaysia bahasa Kelantan. Kelantan. Beda. Karena Beda sama dengan Australia ini beda ya? Beda. Ada awak paham? Saya paham. Saya kurang paham. Tapi kalau bahasa KL saya paham. Masyaallah. Kami bahasa daerah Kelantan Patani. Ini sekarang berada di Jepun. Masya-Allah. Sepertinya Malaysia ya? Masya-Allah. Berapa kali ke Jepun? Pertama kali, Pak. Ya. Bali. Ini saya buat konten. Saya ya YouTuber kecil lah ya. Kita masukkan itu boleh ya? Insyaallah. Boleh ya. Dan jangan post Ya. kasih Ya, apa boleh, konten itu. boleh. Bagaimana secara jujur bagaimana keadaan Jepun? Alhamdulillah, nyaman sekali ya. Nyaman. Dingin. Pertama yang baru berapa hari di sini? Hari ini hari kedua. Kedua. Insyaallah. Apa yang dilihat dengan negeri Jepun? Negeri Jepun Jujur aja. aman, Pakcik, apa Pakcik? aman dan nyaman. Sudah 2 hari sini, apa yang dilihat keadaan Jepun? Coba. Bersih. Bersih. Aman bersih. Lain? Bersih. Aman. Pakcik ini kayak orang dari Melayu dari Jawa, dari Jawa. apa, Thailand ya? Luar biasa. Thailand campurnya pacinya itu Yaman ya. Ini Jepun apa Thailand? Tak percaya orang bilang Jepun ya di sini ya. Petani. Ya? Luar biasa. Jadi ini niat dakwah. Jadi orang Jepun melihat jadi asbab hidayah. Insyaallah. Dia pasti tahu nih pasti orang Islam, Muslim pasti tahu. Sekarang di Jepun udah nggak heran lagi. Karena sekarang di televisi tiap hari Rabu ada orang Jepun sendiri dia buat siaran sosial agama. Itu apa namanya? Dokter Yamamoto kan lah. Itu dia itu lulusan Madinah. Dia orang Jepun sendiri kasih terangan bahasanya Islam begini. Jadi yang hadir artis itu tanya lah apa gini. Jadi sekarang di Jepun ini sudah enak lah. Kita maksudnya di mana saja kita boleh sholat. Sini kita boleh sholat. Tidak ada larangan. Boleh. Mau ambil wudhu ada itu, ada toilet bersih. Toiletnya bersih. Lebih bersih lagi dengan toilet kita. Lihat. Lapangan terbang pun dia ada tempat sholat. Jadi saya sering buat konten sholat di mana saja bisa, bukan kapan saja bisa. Ambil wudhu, ada larang. Lihat kiblat, Matahari. lihat kiblat. Jadi mudah-mudahan kita sini gerak kita menjadi asbab hidayah bagi orang Jepang. Dan kita selalu berdoa ya Allah jadikanlah kami ini jadi asbab hidayah buat orang Jepang yang melihat kami dan kami lihat. Yang kasih hidayah Allah kan. Jadi nanti tonton hidup saya setiap bulan insya Allah ada orang yang masuk Islam. Insyaallah. Seperti ini kan masjid kosong. Itu di dinding ada saya tulis nomor telepon saya. Nanti dia telepon. Saya di masjid. Saya mau belajar Islam, datang ya. Itulah hidayah. Berkat banyak. Ya belajar. Jadi saya tanggung jawab saya di Jepun ini susah tanggung jawabnya. Kenapa? Saya kerja di Jepun puluhan tahun. Ya duitnya pergi sekolah anak, pergi haji duit Jepun. Nanti kita di akhirat ditanya sama Allah enggak? Kita sudah melintasi siratal mustaqim. Kita udah dapat tiket masuk surga. Maka Allah kata pada malaikat Ridwan, malaikat Ridwan bawa dia kemari. Apa yang Allah dia udah tiket? Ya bawa sini. Di apa saya sacu saya, bos saya yang bayar gaji saya kan dalam neraka. Dia tanya, Tuhan Yamamoto kenapa di neraka? Nggak tahu ya Allah, sekarang aku baru tahu. Haji itu 30 tahun di Jepun. Apa kerjanya? Ada sampaikan agamaku? Tak ada. Kenal. Dia bos saya. Betul nggak? Itu. Jadi sekarang ini saudara kita di Jepun ini dia lupa. Dia pikir datang Jepun, ya kan? Dia pikir dia kuat, sehat, banyak duit. Tapi Allah punya maksud. Ya kan? Maksud Allah apa? Supaya mereka ini mengenal Islam. Ya nggak? Dulu saya 91 masuk Jepun, masjid cuma 2. Masjid Kobe 1, Tokyo. Masjid kami. 2 tu dah. 2 tuh. Sekarang berapa? 200 lebih. Tahun ini aja 30 sedang dibangun. Ini kita sedang mau beli apa pachinko.
Tahu Paciko? Paciko, Paci. Nah, tempat judi. Mau kita beli di Kipu. Itu nanti kalau kita bisa beli, itu masjid paling besar di Kipu. Parkirannya aja 100 lebih. Nah, ini sedang kita donasi. Seluruh kekuatan bergabung ya. Gabung semua. Ya kita lah. Kemarin ada ngambil donasi di masjid kita kan, ada dapat sedikit. So, sama Allah nggak ada mustahil. Gereja 2. Nah, pertama budak-budak Malaysia beli gereja 1. Oh, alhamdulillah. 2, 1. Tahu tak? Nanti saya kasih tahu lama. Malaysia. 2 orang Medan beli Oh, di Misiu. orang Gereja. Medan dia. Ya, orang Medan. Kita lah kita. Oh. Udah 2 gereja kita. Namanya Masjid Darussalam. Itu 1 saya udah pernah ke sana. Apa namanya lupa saya? Ada banyak. Di Chiba dekat airport. Baru ya? Udah lama. Udah 10 tahun udah. Itu ada orang Jepunnya 1. Tua. Ada. Siapa namanya lupa saya. Ini ada pameran mungkin ini. Jual-jual baru. Merah. Tak lupa tu. Iya, namanya. Ya, baliklah. Dia baru nak mula ke? Iya. Dah Iya. lepas dah, baru mula ni. Baru mulai. Ini untuk teropong. Teropong tengok bola tu. Tahu anak bola apa tau? Lihat bagaimana orang Jepun ya. Dia tidak ada ribut-ribut ya. Nah, dia tuh lihat sini tak ada potong rokok ah, tak ada. Jadi ini sebenarnya apa namanya itu amalan orang Islam udah mereka rebut. Oh, Ya, betul. ya jujur, Jamin beliau. tertib, ya, kan? Nah, tadi waktu jalan di kereta ada kena dengar klakson tak ada. Tak ada hon. Negara saya tak ada. Bersama lah Malaysia pun lebih kurang. Nah, tak ada mereka tertib ya kan. Lihat di jalan bagaimana orang di jalan. Oke Pak Cik, nanti tonton ya. Nah, YouTube saya ya nanti. Ya, Nanti kasihkan link boleh. sama saya. Oh, nanti biar ditonton di sana nanti. Ada Ya. live. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.